Selamat betemu baru nuju semua subscriber channel Panggau Libau. Ya kati ke deh nama berita kita menyadi semua. Bisi gerai, bisi nyamai, bisi lantang, bisi senang. Aku besampi ke kita semua nya gerai magang sereta senang lantang nguan menua. Betemu baru kitai ba video ke sekali tu. Nyadi ke sekali tu aku deka mai kitai semua sama bekenang ke pengawa sida indu ke nyadi tukang sabak orang ke udah mati. Nyadi kala kita meda sereta ninga orang ke nyabak orang ke udah mati tu tadi agi bisi kini pengawa tu diatu lalu agi bisi kini orang ke nemu nyabak bebuah tauka nyabak kenang tu kini. Iya peraba-peraba ka aku deh pengawa asal kitai Iban baka tu deh nyau deka lenyau ditelan jaman. Nama kebuah aku madah munyi nya laban nyu nadai orang agi deka belajar ke utai baka nya ngetan pengawa asal ngetan ke main asal ngetan ke adat asal kitai Iban nyu nadai agi bala nembiak meh hari ukai nyeka kiruh uhh ngi suak deh telefon anya-anya baru sida laju nombor satu. Nyadi aku suba kala Sereta ampit mega ninga orang nyabak ke orang parai baka tu. Maya mati niang madik aku empu ti mati ba menua Singapore suba deh. Seminggu bangkai baru datai ba menua kami. Ni ari Singapore terengkah ba KL, terengkah ke ba Miri, baru iya terengkah ba menua kami kitu. Nya ke iya tadi. Nyadi aku maya nya suba deh bedau nemu utai agi mit. Agi ngira ke main kulu kili suba belanda belah ruai. Suba ku aku nya agi mit. Tang aku sigi ampit meda sereta ampit ninga. Enda nemu nama pengawa baka nya deh. Nyu diatu baru nemu nama reti sereta nama kebuah sida nyabak ke orang udah parai nya. Nya baka nya ke tadi. Lebuh siku mensia nya parai tauka mati deh. Iya lalu disengai kitai ke agi mengkang idup tu. Ditu mih lemambang tauka tukang sabak nya ngeluluka diri nganjung semengat orang ke udah parai ngagai menua sebayan ba Batang Mandai din deh. Nyadi lemambang tauka tukang sabak tu tadi duduk semak sapat, duduk belantai tauka duduk benyut lalu berayun. Nyadi nya dikumbai kitai sabak kenang. Ingat ke kita au nama bida sabak tu au. Enda sama sabak buah enggau sabak kenang. Meh kitai bisi saru deh. Nyadi jari tukang sabak ne tadi mua tunga sepiak kiba ne tadi lalu megai perecha dikena nutup mata. Lalu jari iya ke sepiak kanan mega megai kaki bakih iya ti semak. Nyadi kaki lemambang sabak nya tadi deh dipanggai ke iya ba atas papung besi laban enggai ke alah ayu. Kenya ke tadi. Besi ne tadi dikena ngering ke semengat sida ke nyabak ke orang mati ne tadi. Kitai mega nemu deh pengawa mati tu ukai entu main-main pema dinding bulu enda kuat. Enggau kitai kitai meh mati laban nya pia ku orang tuai. Nyadi dalam leka sabak ne tadi lemambang sabak terubah ngelulu ke diri deka ngemai orang ke dikangau ke nya sama enggau ngulu semengat orang ke udah parai ti deka disabak ke nya lagi. Udah nya iya ngelulu nanya orang ke udah parai yen tadi laban meda ita nyelai gamal. Mayuh ga genteran leka sabak iya maya nya ti tau ngasuh ati kitai nyuka ninga nya sinu lalu enda berasai nyu deka nyabak. Enti kita kala ninga orang nyabak ke orang mati tu deh orang parai tu deh iya ku ninga-ninga sebut ke dita sinu amat ati. Nama ke bela sinu deh laban orang ke parai nya enggai pulai. Ke nya ke tadi. Nyadi leka sabak iti ngelara nama niang lama sereta bendar amai tinduk. Iya mega madahka pemanah bilik endur niang tinduk tang niang enda ulih angkat enda ulih pu amat ku tichak neh. Nyo nyeregu bulu pegu. Iya mega madahka deh pemanah bilik endur niang tinduk tang niang enda ulih angkat enda ulih megai enda ulih meda sereta ngasaika pemanah utai agi ba dunya tu. Nya sapa enda sinu. Aku lebuh aku nyebut bekenang ke sentang sabak buah tu deh. Terus terang aku madah, sinu bendar ati aku menyadi semua. Nama ke beh sinu? Laban aku suba ditinggal ke madik aku ke mati Singapore nya ne. Tak idup aku medunya ada maku ba dunya suba lalu narai meda iya, iya nyu kereja Singapore din. Sekali tepulai temai bangkai. Nya pen sentubung iya suba enda ulih dikebak. Nya ga masalah suba aku mina ampit meda ba gambar beketu ke ba madik ku suba ku aku ga tang meda enggau begulai nadai. Nya utai ke mai aku sinu. Laban kenang kitai sekali tu bekaul enggau sabak deh, sabak buah, sabak kenang. Ingat ke nya aku tu tadi ni ati te sinu. Madi nya asai ke kitai neh. Udah ke nyebut ne tadi deh, dia lemambang sabak lalu ngelara kebung langit din. Lalu besebana metu udah tinggal ke orang parai. Udah tembu kenang ne tadi lemambang lalu ngelara bisi ke sulai burak tauka burung ti bisi datai dibai Bunsu Ribut. Nya, nya iya. Ti lemambang udah nyebut nya tadi deh, nya nanda ke reti iya bala sebayan udah datai. Nemu kita neh. Nya utai ke sebut dalam leka sabak orang nya. Enti kita bisi ninga deh, orang ke nyabak tadi nyu nyebut oh nya iya kesulai burak bisi datai. Reti iya sebayan udah datai. Nyadi ditu aku mai kitai bekenang ke senentang sabak buah. Oh nyin tadi sabak kenang au anang saru au. Sabak kenang, sabak buah enda sama. Enti orang ke endang landik sereta nemu nyabak buah tu deh, rindu amai kitai ninga sada nyawa sereta leka sabak iya. Nyadi tukang sabak buah tu tadi ngading orang ke di sebayan nyin sampal datai ngabang datai ba rumah panjai. Nya. Udah nemu kita nama bida sabak kenang enggau sabak buah? Sabak kenang, iya tadi ngangauka sebayan ngemai orang ke dah mati entadi pulai. Ok. Nyadi sabak buah, iya ngangauka orang ari sebayan enda sampal datai ngabang. Nah, baka nya iya. Aku neruska kenang tu baru au. Kenang ku tu tadi kala didinga kala tusi indai aku baka nya. Nyadi laban indai aku suba deh endang sigi beberita amat ba menua kami din maya agi megai pengarap lama suba nya kedi. Indu nyugu babi indai aku dambi berapa-berapa buah menua. Deh nya indu nganyam garung indai aku mega. Indai aku landik nganyam garung. Nemu kita garung ku aku tu ai. Oh enda ingat ku neh bisi kena nemu bisi kena enda nemu. Au enda ngawa ila ku nerang sereta bekenang ke nama garung tu. Nya kita ke tuai tentu nemu neh garung tu dikena orang pengawa gawai antu. Au ila kita bekenang ke nyau aku tu nyau ngelimpang dulu tadi nyemunyi Thomas Tugul laka. Okey tang taja pia bisi ba tengah-tengah leka sabak ne tadi deh bisi orang mutung udah nya ngading orang ke nyaga pintu tanah sebayan din. Nya macham ga ulah ke ti. Enti kita ninga rindu kita ninga nya. Mayuh macham meh leka ke disebut tukang sabak nya tadi. Kira ke udah ngalih dini hari ne. Ngalih dini hari ku aku tu reti pukul dua pukul tiga pagi tu. Nya baru tukang sabak nurun ke leka sabak iya laban orang ari sebayan nyau berinsur deka pulai magang. Nya. Nyadi asai asai ka aku deh enti enda salah ingat aku iya ke kala didinga aku tu tusi sida indai suba. Ba leka genteran sabak entadi Chaung enggau Ujai nya penema orang ke nyaga pintu tanah. Seduai nya ke muka sereta nutup pintu tanah ko dalam leka sabak orang ke nyabak buah entadi. Ba orang ke agi megai pengarap lama deh, pengarap lama tauka pengawa asal kitai Iban, dia sida ngambi orang ke nyabak bebuah. Pia mega sida ke udah megai pengarap baru deka ngangauka paderi besembiang ke orang ti udah nadai. Nya baka nya ke kenang kitai sekali tu au, enda panjai kenang kitai, pandak kenang kitai sekali tu au. Nama kebuah aku bekenang ke tu tadi laban bisi siku subscriber ari nya minta ba aku nulis ba komen aku ninga ba video ni. Admin, ku iya, uji nuan ngaga siti jerita enggau pansik senentang tukang sabak mati, ku iya nganu aku ari nya. Ai nya meh aku ngaga video tu. Lama ga aku udah ka ngaga video tu tang bedau. Arap kita nya nemu au enti nyema tusi aku tu tadi bisi salah, bisi kurang, bisi timpang. Anang nganu au padah enggau manah ba komen diau lagi kitai sama macha iya baka nya kau. Nyadi baka nya aja kenang kitai baka sekali tu bekena ke senentang sabak buah enggau sabak bungai. Betemu baru kitai ba video ti ke bukai ti deka datai. Anang ningat subscribe channel tu support youtuber Iban support youtuber Sarawak keep support this channel. Thank you bye bye.